Nepali Association. Octennial nadi ko, quadrennial. Nepali Association, asina Anal Association, asina Kuki Association, asina Liangmai Association, asina Rongmei Association, asina Kalaitongbi Nepali. Asi anidi khangdre. Khunda feet 3 taba ani. Mana kari kari no tauraga lei, kari khamra khangdre. Introduction. Me. Again, please. Stand up. I come. I am calling. I come, sir. Today is Nang. Today is Nang. Original company. Sit, sit. Diam kita lo. Sit, sit. Hello, original. Original meeting. Conference is na de lo tolo. De lo tolo da. De bile. Di go speaker. Hanana, hanana. Aku tu si lo tolo. Speaker, commission present. Presented to. Speaker. Thank you. Miss Mancha, come over here. Please come stand down here. Presentation. My name is Mr. W, LNBA Association Secretary. Miss Mr. W. Speaker. Hannah. Hannah Pagale. Play with mommy. Kaladopi Association Nepali. Meitei Association Shanti. Tangkhul Association Standing. Tangkhul Association. Chothe Association. Chothe. Tamai gi chairman, adin, asida lepi. Maning kumang mo. Standing, standing. Liangmai Association. Standing. Hayeng ayuk, hotel cum seminar, conference gi semriga leiboni ayukta, first born haibra, first born haibra, mane. Octennial nadi ko, quadrennial. Quadrennial.